Vitamin C asi kuchu kumen ngan thok han bangamba amuba da phom ko khanba amade unsa da collagen mapung phana puthok pada mateng pangduna unsa khujin ba phan bangamba matik magun yamna leiba antioxidant makhal amani haina akhang a heisingna phungdorakli akang a heisingna phungdorakpagi matung inna vitamin C yawba ake amopotlam sizinabana pollution akoibagi phibam amadi UV ray na unsa sokhanba adudagi ngakthokpada mateng pangi masina unsa adu mawong tana sit nanthokhalli amadi kuchu kumen phajahali vitamin C yawba ake amogi potlam sizinabana pollution amadi nungsagi maisana ka thekuna chahi ga chanadana unsa khuijinbadagi ngakthoi vitamin C chang nai na taibana melanin puthokpa hantha handuna maihing haying mathi thokpa phuri uringi dakfam amadi nungsana ka thekpa phawba kokhan bangami thawong sing asigi mathakta vitamin C chang nai na sizinabana collagen puthokpa hengat handuna unsa chechil hanbaga loinana elasticity su hengat halli vitamin C asi sunscreen ga loinana sizinabana unsa da UV na sokhanba adu ngakthoi nakalamaromda vitamin C sizinabagi kanaba mapung phana phanghange hairabadi unsa adu sengna chamthoklaba matung moisturizer amadi sunscreen taidringai mangoinana taibana kanaba hena phangi haina akhang a heisingna makhatana hairi